Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar mozolum musáfir, muhájir bái bondú ókkol dece bidece zará asé, tará beggúnor hañsé request e jiníc cán. Mog bagir jiníc yián dui tin din foijjonto soler. Toi yián to Jamtoli buli hoór. Héc bolla gán hoór kemp 15, héc 13 lekí diyé de dahá zar. Toi inor befare beci sinta dárana gorónor dorhar accíl. Aijja unor ejen oboicco eçe tákibo. Aijja ine hoór in zindí ane zará beser, ítarare dóille oboicco hondilla edde hoit faribo. Jehétu añárattu beci gairotor bicói. Arkanor zobinor jiníc fottor añára ziín befar gorír, añárar thes loi, añárar thiañ loi, éçe thiañ un laf gorí, añárar fiçórottú loiyóre añárar matár uore nur rakí bori hái zargói. Añárar thiañ loi ostoro kiní añáráre marer, dowa dama kiní añáráre marer de Arkan dhahait ókkole. Arkanor dhahait zuún sontorac Mog bagi asé, Mog bagi ókkole. Toi kintu Mog bagi únor zuúne sáñt der, ekkebare lugú diya hoór aní aní de keme keme beser. Añárar muúntu de aijjó no foré. Meérbani gorí ze honíkka zodi iman táke de óite gile, imani gairot, imani cetona zodi táke de óile, fottík zonottú bañdá donor dorhar asé. Ar fuain únore fusár goillé maa baf ún oboicco Mog bagir ejen. Í maa bafe kini de fuain únottú eddur kinai. Te maa bafe kini di iín Rohingyar matát mazé hosu fata dholi de, fañça solor matát mazé añára gura táite, fañça solot fele rastat ek gai uggúa uggúa dóri, mani fath ói zaitam boi. Fañça solor matát mazé hosu fata dholi dile bóle beci lorai dittú. Iyaiyo kemfor bútore hodún báiye báiye dondo lagai de, báiye báiye hoijja lagai de, hodún Yuhudir dalal asé. Te iíne zetót iín aní besibó ar kessúttu mata fori zetót añáráttu hua forer. Te uún óilde Yuhudir dalal, Mog bagir dalal, uúnor maa baf dalal de. Uúnor maa soiddó gucthí dalal uúnor. Ar zuúne aní beser, iínoré oboicco besa bad de hodún aníla manúic táibo. Beser de dalal zuún asé, uúnoré yó focáconor maiddóme, siyasir maiddóme, senabahinir maiddóme, ze decót asé kanunor maiddóme, guñça kemfor manúic ókkole iínor foti folo goríyoré, iínor biruddó ham gorónnan foroz ainor uttú aini. Kiyá? Aijja Mog bagi aijja foijjonto manúic farar. Sontorac ókkole e foijjonto ziyól hána óite dóriyoré, aijja maa boinor rep gora, mosóid modaras, morakes ókkol kibábe dóngco gorí felaiyé de. Onora dekónor fore zará iínoré no maner, uún óilde orijinal sontorac. Ar Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame hádisor mazé yiáno hoói diyé zano né, ze ze koumor etteba goríbo, e koumor fate hácor óibo en hoiyé. Ei hísabe uún Kuran hádis no mane, uúne Mog bagir etteba gorér. Mog hoó de uún sirodinolla jahannami. Te Mog uúnor fate hácor óibo de, yiánor dolil ói giyé goi. Te tolla bout zonottú hóraf lagit fare, ei sontorac, fuain uúnor de sontoraci cikar, kemor bútore, añára fura kemot manúic beggúnottú ekeboddó ói ettefak ói, añáráttu ham gorónor dorhar asé. Aijja guruf bínno noó, gurufor bútore motamot táit fare. Fottí gurufottún zodi musolmane zodi mujahed zodi ói táke de óite gile, sairgúa fañssúa zedún guruf asé, beggúnor moksud hoódde, beggúne ki hoór? Añára Borma hókumotolloi lorai gorí dec azad goijjúm, zanta sorkarolloi lorai gorí dec azad goijjúm, terrorist Mog bagir loiyóre lorai gorí dec azad goijjúm, en hoóra. Ei Mog bagir, ei Mog sorkaror jinis zodi añára Bangladecor mazé zodi gat didde óile, añáráttu uúnor biruddé lorai gorá, uúnor biruddé jihad gorá, iínor biruddé fotibad gorá, iínor biruddé andolon gorá foroz noó niki? Foroz mone gorá foribó, dec sára aiccé de tolla. Ar zonor aiccé mazé aiyóre tuáñra Mogor loiyóre dalali gorón hodin ete thop befar nei. Hé? Sontorac ókkol. Uún óilde orijinal sontorac ókkol uún. Sontorac ókkol uún. Biyadof ókkol. Te tolla bái ókkol, fottí guruf zará asón, zará ostoro dóijjon, zalem, terrorist, Mog, dhahait ókkolor biruddé zará ostoro dóijjon, mujahed nam di, onora zodi sóittokarar mujahed zodi ói tákile, onora hás goríyoré endilla sontorac uúnor biruddé andolon salaile zonnán foroz buli mone gorí. Honó guruf bidabed no goríyoré. Ze kuñça kemor cánti, e cántir mazé Mog bagir ejen boni zor goi de tura. Hé? Ar zedún pablik báin ókkol asón, meherbani gorí ei sontorac uúnor biruddé ziyót fóiyan mazé ekcon loiba buli beci aca gorí. Yara sorkaror átot mazé tuli diba buli beci aca gorí. Ó bái, tuñí ziyán buzór, añí ziyán buzír, en Ruáingga hoór ítara kempór mazé ziín asé, hítara dec loi nái. Ítara dec loi nái, hítara fet loiya, dec loi asé dé. Ítara Bangladecór rifúzir kempór manúic. Honóggua moloi ókkole waz goillé héçe zaiyóre ende át tulo de guzore de, híya zaga yián fári felaitó sá. Allaye tará añárar uggúa manúic, añár sokór uore, añárar bocé murubbi, añárar bafor boccá, bafor bocé cóñço, tará loi fúañijja ekkán. Allaye manúic íbar hoóggua silla háçaiyé. Házaro silla háçaiyé, bosóre silla háçaiyé, sátta silla háçaiyé, kintu híbare Allaye hédayot no de. Hédayot no de, híba jomaátot aái 3-4 din aní de behemikká ói añçi. Keñça fúli fúli no. Emikká sai sai añçi keñça fúli fúli no, maiyafuaindór uore sók saibo buli. Ek sátta furaitó no óite, maramari, haçahaçi, dóradóri, tar kes hañsarir modde no fura. Honó ekkán, honó din uggúa jomaátor sáte nuwás fori faijjé de nái. Bála manúic fori bañdé. Allaye taré hédayot no de, faijja tiya hoitó. Yá, yó Ruáingga iíne baár decór hórak háite háite, iínor mon cótkora 95 manúic hóraf ói giyé goi. Iín duniya iín iman loi nái, iín asé ki loi? Fet loi ar dec loi. Ki maiyafuain, morotfuain. Ó Allah, Facebook kúli no fare, Ruáingga maiyafuaindór toñca. Ruáingga fuaindór toñca dekíle iín hóraf ói zagói. Allah iínor hédayot hoóñtte de hono zani. Bangladece ekkán golot gorér. Bangladece ekkán golot gorér de ki hoi faro né? Bangladecóttu iínore rasta boiçá lot faile lore lore baijja foittó. Hoiccá hoiccá fuain Mahámmudulla sailé iín Allar mazé honó ekkán tohon nái. Hé, cúndor cúndor fuain. Nicá loi duniya bilo fori giyé goi. Kessú kessú bidecót egana goiccé asé, foicá der, keéngorí foicá hóssa goríbo honó diskul nái. Nagor gúrat lungiya lama diyé, fanor bunda hár, mobail salar. Endilla fori giyé de bái, Allar giyale no fore bái. Ar buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum.